Jo, lahelo athengthe ke, namai kecho po pulo. Puchile. Jo, non ke lapusi hiti jilo. Tak pen van athengthe lo ke-up tang mati di. Uplo abang ke akevai lang, menmen namoi pu nephan nangketoi. Ke-up nangthek undedet mati di, anke ke-up ke, athengthe ke-up pen, ke-up-e ke isi mati di mati di color hem, malo abang ke chochedetlo. Ma up. Thani. Ok, ok, pudi. Nangphang-ok, ma phang-ok lo. Halai ma song ni di. Pari ni di. Oh, hi, bye. Hello family, arje dengklu pen pini sitame puthot isi vlog nangli thanang vanpi thulo jo pini abang ke di la. Bochilin he. Aphu keso lok mati di, mala saman abang ke di. Aphu so dere abang ke mela ma hadi. Prek dak lo la aphu keso pen he. Mala si pini abang ke. Up, inglong karlu dampo jo. Bochilin aphan di. Kopi ason kedo ma the. Sang kelang nami pu. Non ke tame abang ke hu lapang long. Amen du abang ke di. Ladak abang ke di. Chechar plot, chechar plot pusitame di. Kedam nanglang hatum ke kedo ke arleng angsong mati di. Inglong angsong si amen du kedo mati, lasi video abang ke penang nan bom nan. Hut lapu de ho. Yes, kami dun long. Oma hi pitha. Hi. Angthek ke thir ke. Nama ke dak hidi anang le, elo jo. Sok-e tangte abang do phrot nan tum hin hedi. Lahai lo anda jo ke ini thai lo. Itum abang ke jene tene tangnu chut alo ma ju hidi si nangkehat ma hedi. Tovar abang ke hok vai ke lapu kali bon. Itum abang ke hem pen kengset ma se di jo. Konat not lo ne nangkejap ni hala lo jo. Mahi pinne di lo ke ya. Oh. Bang jo hipi ta bagan jo hoda ke. Oh, chobok khana ta ave pu kam hali le jo. Athe do pian lo. Dang thepik jo. Ho, bochilin ma him. Chopon lok lo. Ladak pen ke di. Ke. Van gear pen lo kedam nangpo. Oh. Arleng kardu kecheng lo ladak pen hedi. Alongle pong lo. Kelak juga. Oh, hidi jai nangpar lo. Si video abang ke penang nan ma bok sining ke lo. Kopi ason kedo ma hedi. Nempo lo ladak pen tu ke yo. Wang long. Oh, pu bang karjang lo. Wang kardik lo bang jo. Oi. Ladak tu thato. So. Lon kedo. Oh, labang ke nempo karjang si sok nangpadun rong lo jo. Kardik ni polo. Oh, jo lon kedo. Oi, nangkepip lo yo nephan ke. Oh, nempo kiding tu nephan tu nangpip thur lo jo. Oh, bochilin nane jo kangklai pen lo. Oh no. Kelak tu ke. Elo jo. Dak dun de made mi soto de. Ya, ya, pun. Lang yo ni ma. Ke varli lo di jo. Mano? Hala mi sona ya jo. Soto det pu. Chong lo ma. Dak padun ha de. Oh. Hin, ako dolang ta ha dolang. Lang sunu ong pik do long ve ding khabon ho bo ko ta. Van pe methang chechodun er le biscuit de si. Kanan ning yon na lon tu lake. Umu thok phak po bon lake. Nephan ta ho de. Kanan ning yon na la, ini klo yo. Ejon vet polo bon, red lam sibi. Aya. Nang kem kedam lo di bochilin. Maja u pu polo. Dak bang le edon amen du lo yo. Maja u pu polo. Oh, nempo kiding ding lang o. Di? Nempo ong o di? Nangkeklang dun nasi ke hem berong thampo ni ta tini sting ni elo di. Di bochilin? Oh, ingli tanpo. Oma nang chiruri lo ma pare? Oma chiruri no de? Pung nang tha. Tatang ithu jeng lap lo. Jo, sok kememe. Badi sok pi ateng di. Akarong kememe. Sok thu jo, sok pi arong thek thek. Kememe chuke. Jo, dang kethe, dang kethe. Dang kethe. Anke lason harlong long hai thoi the son hai do chelon pian lo jo. Vet dalo. Pi pi hu lake. Oh, hidi la. Gila ma. Oh, hai. tuk, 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 bye. Ba. Stop chik. Tap, tap. Phang ok, ong, ko di. Nang phang ok, uma phang ok lo. Hala ma song ni di. Pari ni di hala ke ha. Rit pen hedi, yo, thengthe masap so nanglo dun chom, anparke, non ke laso thengthe chirupo pulo. Oh, hedi alangtum sitame ave tong thengthe hedi. Si jo sap so, mo chili aphan pichu nang hedi. Ave pen, ave pen sitame chirupo pulo. Itum ke, arnam kam hang nang di, non laso. Thengthe ta ave hala dak sitame hedi ni phidun ta. Laso mati, jo. Bochilin kipu di lahai thengthe bi thu ong ong ma abangke thengthe ta abi bi ta hala si jo. Hala nelitum hem long apot ke koson lo po. Thengthe koson lo. Parok tema thengthe ke ahom the ko ke hala son si ke e mati to ke. Amal so polo Bochilin abangke la ili Karbi tema thengthe abangke abi bi kong lagi. Pake abangke thengthe abi bi pulo chuma kipi hajat lo lagi. Itum hedi rit sang kelang dam hedi, Bochilin chiru ong kachiru ong kachiru. Oh, mani itum hedi ha bihek pen he. Lapu-an kachiru di chupadok ong itum nang nang kan hini ra chiklo yang thom an hedi aso he. Nang apor si nang kachiru pi access tet ke lo. Te som dak di lo. Ke lo masi itum hedi sang kelang dak. Masi thengthe si nang ke lo, nang ke chiru pop lo. Ini thon to. Oh, bade bong hom ke ok to nang ko boko. Best time ko. Anta anar lo chipun chilon ti non khana jo chilon na sene. Theklongledet jalan dong. The. Kali. Anar lo ta jo tun po theklongledet po ke pulang lo. Jo, rit pen he, ok tong khon chon the. Bangke, ana ke van tha pusi chuhang. Nang theklong le, theklong le. Theklong. Kaphang ok hedi jeng la borni kekhor he. Nang ko ko sinani pa se nang pa pa nang ti pa lagi. Jo hele phang ok ing-i le thokthor sitame kitun kedang ke arloso tame apharman pen nang man didi jo di jo ani tun lo kaphang ok suli jo ta. Anta di non selang chinglu tangte pen jo ni chun ta kreng khe pelang ta di ing-i jo. Ake tang dun lake. Arloso tame kam pen nang man didi bolo kitun kedang na. Abang do i hon char jo nong long lo. Hala aphan abangke di oso pahajok lo. Phang ok ke emek lo, di nang kiru ru ke jeng lap lap ho. Lapu abangke ansam dolang jo sap su dolang. Nang ke bujili, chu igon e ok lo ya, chet chet thak ok ya. O athu puri lok le ko. Chu chu che delo lake thak ok hedi achun dok delo lake. Non abangke di han se jutun ma pulo, hen nangkele ingting kuk ano. Arthema arni sitame sopik vang phit un-edet mati di putu merem merem hedi hen nangkele ba ajo an jo ma non abangke han an jutun ma pulo. La Bochilin han kachiru thu ong lo chupatok thekthe ta titi lo, netum abangke di amat lasi di sang kelang damlo, kopi apot ma la anset netum ha bihek pensi la an pine chiru ke chupadok longle penang le pe lo amat lasi angtar abangke longlo hedi, angtar abangke nangklang nolo. Hi ining siksak tho di masap sop pen sitame aning chupachiu ret, hormu sitame varvar ret ason situkok mati di. Chovoi voi ason tame mentun aning siksak le po, thok phun phun po, var chor po, anta hang mesen mesen po, pati pi pi po, akas pen tur ret po, lason igi anta nangtheng po. Ma aning siksak er lo kai ta aning meme lo kai ta kachiru lo, ili kana labang ta aning siksak et lo, halaso abang ta kai ta aning siksak er lo mati di lasi. Mathalo he so dak kedopo, laso keso lo got po. La keso homoi sitame sang lang damlo di, halaso homoi sitame soni nangkeklangdun hedi. Hala abangke lake soni chak lon ke dawai hejat lon mat medetlo. Chokrak et, thengte ta. Thangthelo lahai ke joja kangchim nang dolo. Keso. Bochilin amek janglot pu tangte chihok tan pu lake mek jangji asonte. Der chete kesok thipo bon jo thengte ta alang ajat ave pen an jo. Ne bang pu bonghom lep rong, hantun rong, pen ke-an. Sang kevok dam ajat ma hedi. Jo. Sa sap so velo kesek po pon an lo jo. Jo, lahelo athengthe ke namai kecho po pulo. Bochilin hane sone kelok le bi pinang kangduk kangduk. Lahai ke mengtang olo. Bochilin apharman, bochilin athengthe be bi lo lagi. Namai kecho po. Kecho po, kecho lok le bang jo kecho po. Non abangke di next morning lo, peda abangke di chiru rele jo. Ada abangke di ada bithor chiru pepe mo di, non abangke ne an men et lo, non abangke di chiru re film kelang long paklang bodi. Jo, non ke lapusi hiti jilo. Tak pen bana thengthe lo ke-up tang mati di, up lo abangke akevai lang, menmen namoi pu nephan nangketoi. Ke-up nangthek undedet mati di, anke ke-up ke, athengthe ke-up pen, ke-up-e ke isi mati di mati di, color hem lo abangke chochedetlo. Ma up damnoi, phi damnoi pu nephan nangketoi ma ke-up tang si di kephi pilo. Oma! Babap chuno dei, okan edo ka boka manita. Pilo hai po non abangke di. Hipi pusitame di han ave pu ke hang kongkang vo sitame di bochilin keso isek ke singjam hai sitame dokok mati di ama hipi abangke chule kahe dolo pame elo la arong hedi non ke para lipo amu lahai ke rupo se di arong kevang lo labangke ningkan hini bak dolo lasi hipi athe do thekpikpik non abangke arong bihek lo ne tak lap matu te pu tovar along sitame nangjir et an ma di jir ham system son mati hipi ta matak lap anke non abangke bhendi si di kachuri dam chulo bhendi si kachotun ba pulo hala ingki ok pen bhendi di la chotun ba pulo. A bhendi ta di tumi tumi di galom vai damdedet ma arnisi nini bak le vai ven ta di bhendi ke ingtang lap ti mati la an arni ke di arni vang ta vai arni vang ta vai lo la hidi se ke di jopa tap ta la bhendi an serong bhendi an serong ama non lo abangke di keso pen hajat pen ma hedi vai damdedet lo ma ingtang lap an jo lahai ke di athe keding so so le kangtang tang athe kethe so so le keme so so ta kali ha lahai ta hedi kangtang lap pu chulo an pen ma padonang pulo achili ta long thupo le chunam jok pot pule pel bhendi karjang mati di neke ningkanvang de kaprek kaprek han cho-e dun thekthe lapen chonam ta un-e mati di ama lasi neke di aningkanvang sitame hidi apor lo pulote barkhai se kecho aphan ke la bhendi han serong thu ke kaita lasi cho-e lo chojor mongve dahan pi mongve han sitame methang chevok-e rong rong ni hidi jo la. Lasi pini a-vlog abangke la-an cholo nanglitum nangsi nelitum video kelang pen ning samplong te labangso channel along nang kimi lang pulo tangte subscribe ik thala si kadokave sitame do methak mekar.